Cuidado, cuidado. Es mi cumpleaños. Cuidado, cuidado. ¡Ay! Aquí hay más leña. ¿Qué pasó? Es leña. Abajo, abajo. No tienen nada, chicos, no tienen nada. Para la varita para que crezca la Salgan de ahí, salgan de ahí. Cuidado, cuidado. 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 Cuidado, está prendido. Cuidado, cuidado. Vaya, vaya. Cuidado, cuidado. Cuidado el humo. ¿Cómo se llama ella? Un fogatón. hasta el otro trompito. Hola, acá. Hasta allá y había más te alumbrabas más, pero era más. Pero yo encontré a mi cangrejo también. Sí, Sandra, Sandra, por favor. Esto es la varita para que se ponga mal la Y esta varita me la voy a llevar, Sandra, mira. Ahí está trayendo las cosas. Sandra, preciosa esta varita para Ahí viene. ¿Tenía frío? Ese lado está haciendo frío. ¿Qué? Del otro lado para que Bueno, no se va a ver. Ya. Sí, una. Nosotros ya lo saludamos. Nos adelantamos. Año feliz. Deseamos a ti. Año feliz. Deseamos a ti. Feliz. Deseamos a ti. La cumpleaños que usted me dará. Todos te deseamos la felicidad y oramos juntos por un día feliz. Que Dios te bendiga, ahora y siempre. Amén. ¡Sopla! ¡Sopla fuerte!
haga. Estefano, dame.